Апресс-конференциахь ааԥхьара змаз аспециалистцәа инарҭбаан иазааҭгылеит иахьатәи аамҭазы Аԥсны архитектуратә хаҿра зеиԥшроу атәы. Иалацәажәан иара убас ҳтәылаҿы аҭыԥ змоу зинда ргыларақәа архитектура иарҭо анырра атәы. Аԥсны ихьчатәу акультуратә ҭынхақәа рхыԥхьаӡара маҷым. Убарҭ реиқәырхара, реиҭашьақәыргылара ироуп хықәкыс иҳамоу ҳәа азгәарҭеит уи знапы алаку. Аха иҟоуп ақалақьқәеи араионқәеи рхаҿра бжьызхуа, изакәанымкәа имҩаԥырго аргыларақәа, рҳәеит дара. Аргылареи архитектуреи рзы ҳтәыла аҳәынҭқарратә усбарҭа аспециалист хада Лида Данелиа илҳәеит, изаамҭанытәи агәаҭарақәа анымҩаԥырго ишырԥыло имаҷымкәа аилагарақәа. Аргылареи архитектуреи рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Есфир Маиҭоԥ иазгәалҭеит, азакәан инақәыршәан аргылара хацыркхаанӡа уи иахәҭоу ашәҟәқәа реиқәыршәара шхымԥадатәиу. У нас есть отдел лицензирования, где мы лицензируем строительные работы и проектные работы. Все строительные проектные организации проходят через нас, скажем так, через наше сито. Мы смотрим, что наличие, значит, специалистов, так просто лицензию никто не получает. У нас экспертиза государственная, и экспертизу только мы и проводим. То есть у нас есть положение, по которому только наше управление проводит экспертизу проекта, проектно-сметной документации. Иара убас лара иазгәалҭеит апроблемақәа ишыруаку ақалақь аргыларатә кодекс аҟамзаара. Иахьа рҭыԥан иргылоу ахыбрақәа ҳҭнықалақь ахаҿра еиларгоит, убри аҟынтә урҭ рыргылара ианалаго иаразнак иаанкылалоит ҳәа азгәаҭо Аԥсны архитекторцәа реидгыла ахантәаҩы Ҭемыр Занҭариа иҳәеит Аҟәа ақалақь ахада рҿаԥхьа дҵаны ишықәиргылаз аргыларатә шәҟәқәа рыҭара азҵаара дырӷәӷәарц. Апресс-конференциаҿы иазааҭгылан иара убас аҳҭнықалақь аҩныҵҟа есымчыбжьа аргыларақәа ирхылаԥшуа ԥшь-гәыԥк шаԥҵоу атәы. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.